Yanî nê dirminasîyê mi, nê dişminasîyê mi bi çi şexsêkî çin o. O ay ra wa ço di en xusus de mi ra wa şubhe nêbo. Çira? Dişminatîyê mi bi çoy çin ya. Sirf aîlê ma, ma wazenî ma nankorî nêkirî. Ma ew muhabbetî şima, heskerî elaqeyê şima, ma muqabilî in hereket şima. Ma şima rê bîna ewez, bîna menfeet xizmet bikirî. Him xizmetî dînî şima, him xizmetî dinyê şima ma bikirî. Ya rindîyê dinyê şima jî ma biwazî. O ma rindîyê axirê şima jî biwazî. Inî wezîfê ma û ma in wezîfê xwu kerdo heta êr. Êr pêra jî ma ancî kenî. Ay ra wa ço, ino xerez, wezîyet ma ra wa dişminatîyê xwu nêzon, dişminatîyê ma bi çi şexsêkî we çin o. Ma di eleyê çoy di nê qetîyen, nê çimî ma di dinyê çoy de esto. Nê çimî ma di şêxtîyê çoy de esto. Nê çimî ma di mametîyê çoy de esto. Nê çimî ma di zengînî û malê çoy, milkî çoy de esto. Qetîyen çin o. Yanî qetîyen êr tu xususêkî de hewesî ma, çimî ma çîkî û çoy de çin o. Ay ra sirf ma wazenî selametîyê dinyê şima, selametîyê axretî şima, ino xizmet bikirî. Ma ino xizmetî hesî xwu nêkenî. Eger yew ma bizonî, yew ma ra zêdetir ino rindîyê şima wazeno, selametîyê şima wazeno, xizmet zêde ma ra zêde eşken bikir, ma ay rê hurmet kenî, ma wezîfe danî yê. Ma ver nêvejînî vernê yê, ma yê di micadele nêkenî, ma daha şa benî. Lakin ino jî Homay Teala ino xizmet do ma hema çoy, di ino xizmet di vernê kêmanîye guret. Di her xusus de, di menfeetê kar, menfeetê dostanê xwu, misilmanan, her kes de ma bila ewez xizmet kerdo. Qabê rindîyê dinyê şima, axretî şima. Lakin ma zaf, ma ser zaf giran bîyo mal. Gunê ma rişya, malê ma şîyo, ma kotî zîndana, ma her felaket amo, kotî kelemçan. Ma, malê ma, banê ma amo vêşayîş. Temamê milk û erazî ma, çi çî ki ma ewto, temamen ma ra amo guretiş. Sirf nê ki qusurê ma bi, curmê ma bi, sirf qabê xizmetî şima bi. Ki wezîfê ma yê dînî bi, ma wezîfê xwu yê dînî. Pî mi ma en wezîfê xwu. Arca ki ma rojê axretî mesûl nêbî. Şima muqabilî şima de mesûl nêbî. Şima nêvaj. Şima, madem ki ma şima rê hurmet kerdê, şima reîsî dîn bî. Şima çira heqîqet ma ra nêva? Eno roj, eno heqîqet, enê rojan şima çira nêva? Qabî dinyê xwu şima çira dînî Îslam, heqîqetî Îslam ma rê nêva? Ma jî belkî pê agah bên, pê emel kerdê. Ma enê wezîfe bi ca ardê pî ma. Heta êr ma jî ewladî jî di enê rayî de ma şî. Ma dewam kenî. Çira ma wazenî rindîyê şima bibo. Rindîyê dinyê şima, rindîyê axretî şima. Çi çî ku rind o, ma ay şima rê wazenî û ay şima rê kenî. Yanî ay ra nêbo şima yo îtiraz bikiro, nê wellahî. Înan mekirê. Heçî çî ku ma kenî, çire çî ku muxalifî însanîyet, muxalifî şerîet, muxalifî dinyê şima, ma çik nêkerdo. Çî ku şima rê rindî çi nêvirazeno, rezalet virazeno. Ma ay çî çirê. Şima rê nêvato? Ama nêdo vernê şima? Ma şima sewqî ay çîyan nêkerdo. Yanî çî ki şerefê şima, însanîyetê şima, menfeetê şima, ma hesî xwu nêkerdo. Xa menfeetê xwu, ma dinyê şima, axiretê şima de xîyanet nêkerdo. Çikî ê şima vînên, qabî dinyê xwu ken. Merdimanê xwu xapînên, siba rojê qîyametî giranê yîngên, ma zonî. Ina ay ra wellahî ma heta enka qabî dinyê xwu ma felaket, xirabî, kêmasî, menfeet şima ra temîn nêkerdo. Çira qetîyen îhtîyacê ma bi menfeet, talebê menfeetî çoyî çin ya. Çira? Ma xayê ma bi xeyr Homê Teala yo îlahêk çin o. Ma rê bido ma weya nêdo ma. Ancax dayîş Homa çî ki bido ço nêşkeno nêdo. Wextê Homay nêda ço nêşkeno bido. Ino qenaetî, îtîqadî ma wo. Hecî çî ki Homê hukum biko ço cin o enê apê bêro. Hecî çî ki Homê Teala bido merdiman, ço çin o bêro vernî ay tira bêro. Çi bêro sarê merdiman, bêro vernîyê merdiman. Bi emr û îradê Homê Teala. Serwet fayde nêdano merdiman. Merdiman aver nêbeno. Şeref merdiman nêvirazeno. Ancax serwet ew terefî Homê de, serwetê terefî Homê de yeno, ew merdiman fayde virazeno. Ew merdiman zengîn keno, merdiman şeref virazeno. Ina ay ra ma zî daîma xwu bi Homê Teala guret û xizmetî Homê rê kenî û miletî xwu rê ma xizmet wazenî, rindî wazenî, selametî wazenî, exlaqî yin, adetî yin, hecî çî ku rind ma ayin rê vanî, danî vernîyê yin, hecî çî ku muxulî şerefî yin bo, muxulî heysîyetî namûsî yin bo, muxulî dinyê yin ma ay şerê nêkerdo, ma nêda vernîyê çoy. Ma teklîfî çoy nîke heta êro, çoy nîke di en xususî giranê ma bîro, şima qabî dinyê xwu, şerefî ma, heysîyetî ma, heq huqûqî ma, şima paymal kerdo, haşa ma nîkerdo, ma nîkerd. Ina ay ra ma daîma şerefî şima, heq huqûqî şima, rindî û selametî şima, exlaq şima ma wazenî, ma kenî. Ina ay ra tikî merdim estî, belkî ino wezîyet rind nêvînenî, îtîraz kenî, tenqîd kenî. Wellahî eger yin, vatişî yin rind bên, ma ra rindêr bên, eger wellahî şima rê fayde bamên viraştiş, fayde ci bibên. Şima biresên saadet selamet, wele ez jî yin dima şînî, vatişî kerdên, wellahî êr ma dîyon 50 serr o, çiqa alim estî, mela estî, şêx û beg çi esto, ma nêdîyo. In wezîfe kerdo, ma jî wiriştî mixalifî wezîyetî yin, ma cebe guretî nê wele. Çira? Ma zonî, yanî ino nan wezîyetî yin, yanî yo selametî ki şexsîyetî yin. Kar menfeetî yin, dinyê yin. Bi a xusus hereket kenî. O daîma dinyê xwu ci rê fedakarî nêviraştî. Çîkî xwu di şima rê fedakarî nêviraştî. Daîma hin fedakarî şima ra waştî. Şima bi şima dinyê xwu temîn kerdî. Her çî xwu bi şima temîn kerdî. Nê wellahî ma ci rê bi çîkî xwu şima ra temîn nêkerdo. Tu heq huqûqî şima ma paymal nêkerdo, nêroto. O şerefî şima, heysîyetî şima qabî dinyê xwu ma hesî xwu nêkerdo. Ay ra ma zanî êro ma ra zêdetir rindîyê şima biwazo a merdima ez nîvînena heqîqeten. Yanî nêvînena. Mi bidîyên wellahî mi vatên. Belkî ez anîyena, zaf estî. Ço bi heqîn dinyê şima, rindîyê dinyê şima biwazo. Axretî şima biwazo. Saadet selametî şima biwazo. Heq huqûqî şima biwazo. nîyo. Ê xwu wazenî. Eya mi bidên, ez tabiî bînî. Pîya şima ma şînê. Persê yin dima ma şîn. Lakin çin o. Ay ra yin ancî ino wazîyet cinê xwu rê zerar vînenî. Wezîyetê xwu rê zerar vînenî, tenqîd kenî. Vanê inî, lakin zira tenqîdî maneyê çin ya. Yo von, inê delî daîma milahezê dinyê xwu nîkên. Ino merdim kam amadî yin dibi ku dinyê şin zira wele. Ma delî nî, ma aqil nî. Paştê xwu ma bi Homê besto. Ma bi emr û îradê Homê hereket kenî. Di şerîetî peyamber dewam kenî. Ku ma wazenî di dinya de, di axiret de, di huzurê Homê de, di huzurê peyamberê Homê de, di mehşer de rezîl riswa nîbî, û şima jî rezîl riswa nîkir. Ma waştî şima o. Ma eno wezîyet de şinî. Nê ma dinyê çoy daw bi dinyê xwu. Ma nê heyatî çoy daw bi heyatî xwu. Ma daîma vernî her kes de bî. Şima vînê, wellahî her çî de vernî şima de. Ya çi çî ki ez vernî şima de ya. Di îbadet de, di her çî de ma vernî şima de. Di merg de, di zerar de, ziyan de, her çî de ma vernî şima de ki çî estî. Bêr mi sarê şima pê remê estê ra manena, ez ancî nêtersena, ancî eno xizmetî xwu şima rê kena. Na ay ra şima bi mi îtîmat bikin. Çiku mesela, faydê dinyê şima tede esto, axretî şima tede esto. Ez ay çîyan şima rê vana, o eno ezîyet dana xwu, mehnet dana xwu. Çîkî şima ra hiç teleb nêkena, wele bi çîkî zî îhtîyacê mi şima çin o. Homa Teala daw, ewil mi Homê ra Teala vat, eger ti mi muhtacî alem bikî, ez tu rê xizmetî kena. Lakin wexto tu mi muhtac nêkerd, xezîneyê tu pir bidi min, ez muhtacî çoy nêbî. Destî min çimî çoy di, malî çoy di wa nêmano. En wezîyet bidi min, ez tu rê xizmet bikî. Wî jî dawa ez rê kena. O, ay ra mi vato ki şima kirdan ra, min kirdasîyan şarê bîn xizmet kerd, 30 ser, 20 ser, peynî de hezê mi nêkerd. Min yin ra elaqê xwu birna, mi vêrê xwu da şima kirdan. Ina ay ra ez vazena. Ez vana, Homay Teala mutleqa in Îslamîyet, in dîn zahir keno. Qewî keno, xalib keno. Ina ay ra bêrên şima jî Homay Teala lîyaqet daw şima, hewes daw şima. Ino hewes, in lîyaqet Homê daw şima. Çoy nêdaw şima. Nê menfeetê dinya de ino we amî şima de esto. Çik şima de çin o. Nê cebrêkî esto, nê fayçîkî esto. Sirf Homay Teala yo hewesêkî esto qelbê şima. Hewa şima viraşto, şima bêhemdî xwu, ey bêhemdî xwu yena îta, ma inka îta hazir bî. Maneyê enê jî a, Homay Teala ma rê rindî wazeno. Wazeno ma bikiro xizmetkarê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nasirê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nimûneyê dînî xwu. Ina ay ra Homay Teala wazeno, inî ma rê mîyeser kerdo, vanî ma hana pê amê, pêser, cinîya, camêrdan, tutî, her çî. Lakin di enê cê de nê menfeetî ma dinya esto, nê hewes û nê zewq û sefayê dinya tede esto. Ma vajî ma yê amê qabê zewq û sefayê dinya çî ki eşte de çin o. Sirf Homatî tede esto. Ino Homatî jî Homay Teala daw ma hewesî. Ino ay ra yo nîmetêkî pîl o. yo elametêkî pîl o, yo şansêkî pîl o, û xayekî pîl tede esto. Ino zî bi zeman, yo rojêkî nêbeno, bi zeman, Homay Teala in nîmetanê xwu ma rê îhsan keno. Ez ay rê vana, heçî ki çî ku ez şima rê vana, zê mi bikirin. Çî ku şima kenî mi ra persên, ez qal şexsîyetê xwu şima rê nîvana. Ama îhtîyacê mi bi çîkî şima çin o. Ay ra wextê şima çîkî faydeyê şima tede bibo, mi ra berdên. Ez vana mi dima bêrê nêkî, mi kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu dima bêrê. Nêvana mi dima bêrê. Kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu mi dima bêrê. Çira? Ez kar menfeetî dinyê şima, axretî şima, şima ra rindîye zana. O netîceyî zana. Ino wezîfe zî Homay Teala her zeman de yo merdimêkî wezîfe dano ci, ha cîhetî Îslamîyet bo, ha cîhetî kufir bo. Dano ci. O wextê wi a wezîfeyê xwu di kufir di vêrno, dewam keno. Di Îslamîyet di bivêrno, dewam keno. Ino wezîfe do. Eger ez di xirabî di bikirî, an jî dewam dano kerdiş. Ez di rindî di bikirî, an jî dano kerdiş. Lakîn eno wezîfeyê xwu xizmetî dînî di dewam dana kerdiş. Xizmetî şerefî şima, xizmetî dînî şima, namûs û şerefî şima, heq û huqûqî şima de serf kena, mi daw vernê şima. Çîkî şima rê nêwazena. Sirf şima xeberê mi bikirî, xeberê çoy mekin, bi çoy mexapîn. Wellahî ma heta enka çoy nêxapîno, la wellahî şima ez vînena, şarî bîn zaf şima xapîno. Ha mela bo, ha şêx bo, ha axa bo, ha beg bo, şima xapî pê. Lay wellahî heta enka ma şima nêxapîno meydanê ma. Eger şima kam xapîno, ez vana wirdê, vajê ti mi xapîno. Şima ma xapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Eger tu vajî, belkî tu vajî, ma xapînê, wellahî ma şima nêxapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Bi fedakarîyê xwu ma vanî ma şima nêxapîno. Ma şima bixapînê, ma dinyê xwu nêdê. Ma gunê xwu nêrişnê, ma banê xwu, kê xwu pê xirab nêkerdê. Eger ma şima bixapînê, ma enê kerdê. Lakîn gerekî şima enê teqdîr bigirê ki ma şima nêxapîno, ma eno şekil de şima rê selametî dînî şima waşt. Şima rê vat, selametî axretî şima waşt, şima rê vat. Nê şima waşt, şima rê vat. Lakîn eno vatiş ma ser giran bî ma. Bî sebeb heyat ma. Ma ancî apê nîşî perwa nêkerd. Bi sebebî temam mal milkî ma. Her çî ma şîyo. Bi sebeb eno xizmetî ku ma şima rê vanê, bi sebeb ena xizmet şîya. Lakîn ma ancî anêgêrê pîşman nî, ma dewam kenî. Ina ay ra ma vonî nîbo şima ino wezîyetî ki ez şima rê vana dewam kena, bi çoy mexapîn. Nê wellahî. Mela ben wizan, şêx ben wizan, ben wu bizan, çi bibo wizan. Nê wellahî rindî ena, en rindî ena. Selametî ena. Eno şima xelesnen. Hem dinyê şima xelesnen, hem axret şima xelesnen. Ina ay ra xebera yê mekirin. O wellahî eger ilmî yin, îtîqadî yin, fedakarî mi ra zêdîye têr bin, mi ena qal nêvatê. Lakîn ez ino temam te, ez 26, 7 serr o ez şima mîyan de, mi xwu nêdîyo. Yo, heqîqeten mi ra zêdîye têr şima rê en xizmet bikiro, eno fedakarî bikiro, wellahî mi nêdîyo. Ena wa ay ra ez vana, eger mi bidîn, ez jî pîya şima tabî ew merdim bîn, ew merdim dima şî. Ina ay ra mi vatişî mexapîn. Yo vano ez mela mexap, yo vano ez şêx a mexap, yo vano ez axa mexap, yo vano ez beg a mexapîn. Yo vano nifûsî mi esto, hurmetî mi esto, çî ki esto mexapîn. Ez nîvana îlla şima bi xeyr min xeberê çoy ay dawa nîkena. Ina çî ku ez şima vana xeberê Homê yo. Xeberê peyamberî Homê ray Hezretî Muhammed o. Erê vana, başka çîk bîn nîvana. Qarşî dinyê şima nîvana. Qarşî tîcaret şima nîvana. Qarşî menfeet şima nîvana. Qarşî malatî çoy, şêxtî çoy nîvana. Hurmet kena, qarş nîvana. Lakin ew ez şima rê vana, yanî vatişî ewamirî Homê yo. Vatişî ewamirî Hezretî Muhammed o. O di ewamirî Homê de, merdim di rayê ewamirî Homê de şêro. Di rayê ewamirî Hezretî Muhammed şêro, reseno seadetê dinya axiret. Ina ay ra ez vana mi dima mey, wele şexsen mi dima mey. Çira? Wexto gurê şexsî bo, mekirên. Çimkû şexsî xwu rê vana, mekirên, ew nêwazena jî. Şima bena xusûsî nêxapînena. Ha, yo jî. Ino her kes vono. Inê cinî. Belê, însan temamî miletan pêr hurmetî, yanî cinîyê yin, ha eger dînsiz bî, ha dîndar bî, çi bî, embazî mêrdeyê xwu de kenî, yewbînan embazî kenî. O heq, huqûqî yin tê yewbînan o, hezê yewbînan têgêrên. Ma jî wazenî di dîn de cinîyê ma jî dîndar bo. Embazî ma de bikiro, di limajî ma de, di îbadetî ma de, di namûs û şerefî ma de embazî bikiro. Wa bizono. Çira wa dînî xwu bizono. Wa îtîqadî xwu bizono. Wa bizono şerefî, heysîyet namûsî xwu wa bizono. Çira wi ez kê de nîya, wi kê mi do. Wi titî mi bê pîl keno, terbîye wi dono ci. Wexto wi zana zê mi zana, wi jî beno yardimcî min, beno yew mallayêkî kê xwu de, beno yew alimêkî kê xwu de, beno yew murebbîkî kê xwu de. Çira? Cinî lîr daîma dayê xwu ra zaf bonder bena, daîma hêtî dayê xwu do. O di bin terbîyê dayê xwu do. Wexto dayê minewer bibo, misilman bi, dîndar bibo, mutleqa ewladî jî ona benî. Ina ay ra ez wazena, cinî ma jî minewer bî, dîndar bî, salih bî, dîn, xizmet dînî xwu rê bikî, hewesîn dînî yînî bibo, fedakarîyê dînî yînî bibo, bizanî limaj bikî. Çend ser bêrê ez amîya ina dew, camî bi, cinîyan va, cinî amê va ma nimaj kenî. Mi cinî ard camî de, go ez bîya îmam, mi selam da, anîya yew cinîyê ki mi di dima çin o. Her kes xwu rê keno, nêzanê nimaj bik. Nêzanê senî tabiê cemaet bibî. Mesela îmam senîn o, senî pîya îmam dima nimaj ken, nîde. Anîya mi va çira şima ken? Na va ma xwu rê amê nimaj kerd. Ê nêzanê. Lakin ê zaf rind zonê. Cemaet çi yo, cume çi yo, nimaj çi yo, sunet çi yo, guna çi yo, xêr çi yo. Ê zono. Ine û ay ra yo jî ma daîma cinî û camêrd ma têmîyan dî, pêçe û çarşefî ma çin o. Ino ma en pêçe û çarşefî xwu tebera nîkenî, ger pêçe û çarşefî ma camîyan de bibo. Nê, camîyan de xwu ra şar pêro ma hecî vînenî, ma şî hecî Medîna, Mekke de. Wayîrê nê teyfon biney merhemet bikin, son bîz xo yawnîyen. Sebir biney rojî hawne teyfon o hacî. Ene ve ay yê çikin. Mekke de, Medîne de ma vînenî cinî pîya camêrdan nimaj kenî, cume kenî, hec kenî, şinî hec, di Sefa Merwe de, di recmê şeytan de, di her cî de ma cinî û pîya cinî û camêrdan ma têmîyan. Enka jî ma îta jî têmîyan bibî, ma hewlin çi manayê esta? Nêbeno, heram o. Ena eşî çin o. Eno yew cehaletêk o. Eno cehalet xwu ra kê ma xerepno. Ena ay ra ez ay nêvan, ez qebul nîkena. Wa cinî salih bo, wa cinî bizano dînî xwu, pîya camêrdan, pîya ma, ma mîyan de Homê rê îbadet bikiro. Ma ra zêdêr Homê rê îbadet bikiro, hez bikiro, Homê xwu rê fedakarî bikiro. Ma ra zêdêr dîn bizano, limaj bizano, her çî wa bizano, cahil nîbo. Cinî cahil bi, xeyrî ewladan merdiman çin o. Ena ez ay ra wazena cinî wa alim û dînî xwu bişinasno, wa bizan limaj senî beno, cum'e senî beno, wa bê cum'e, waaz û nesîhet senî çi yo, Quran çi yo, wendişî Quran, wa her çî bizano, wa minewer bo, mukemmel bo. Ma daîma nîyeno qelbî ma, yo cinêk bêr ma het rûş û bêr şima pêr hûn, şima pêr ay. Ço çî ena asarî nîyeno qelbî çoy, elel xusus eno camîyan de wextê waaz û nesîhetan xwu ra nîyeno qelbî ma. Ben nizan camêrd û cinîya. Ben bi xwu jî nizan merdim camêrd û cinîya, nika nizana camêrd a cinîya. Ez en zana mukellefî, bi îtaayê Homê xwu, peyxamberê Homê xwu. Di hecî zaf merdim amên. Zaf hecî bî vatê ma nêzanê. Ez camêrd a, ez cinî ya. Ez cinî û ez camêrd a, yo ferqêkî nîyeno xiyalî ma. Yanî ayna merdim musulmane bi, dîndar bi, heq nî aw çaxan di îbadet di qetîyen nîyeno xiyalî ma. Ino ma tebera mîyan yewbînan dî ma şinî kê yewbînan, tebera cinîyê ma gêreno, serbest o, ma tede qal kên, tu xêr amê qisey kenî. Ino yasax nîyo. Lakin ino camî de çira gere bibo yasax? Camî de çira cinî gere pêçe berdi rîyê xwu? Gere çira çarşef biyo? Dano çira, tebera nêkeno çira. Lakin min çarşefî çoy nêvato çarşefan berdên. Yanî nê